Da. Apo, Ca? Ah, tunggu siko, Ti. Jadi, Da. Ado apo, Ca? Ndak ka parak doh. Eh, baluik den dapek doh, Ca. Tunggu. Nah, parak ajo lah dulu, Da. Bisuak kan, beko cari yang duit ajo yang di rumah. Eh, lai ado beko rumah tu? Ado ubi, eh. Mano? Itu nyo dia, eh, mano? Pulang lah. Wah, saruik Caca Juda tu. Ah, kawan. Kawan aja. Alai deh, Ca. Ko tu kawan aku, kawan nak janji ang mano? Oi, lamo na taruih kartu mah, ka dibaok kartu tu pulang. Takuik angku kalah. Ma pulo rajo judi takuik kalah. Paliang nyo pulang tu ah, maambiak pitih lek. Otonyo banyak mah, bagak tindan. Sia tindan. Yalah, tu mah kaya juo dah. Deh, kalau ka dapek jodoh dah dia. Kenapa belum dapek je dah? Porak tu nyo. Eh, tak ado ge padusi nan tasangkuik isi beko. Eh, kok lai dah? Kok indak? Kalau ganteng kau dia. Kalau ganteng. Ca, Ca, dapek ilek, Ca. Ah. Oh iyo, lupo dah. Oh. Nak makan ko dulu, Do? Do. Iko lah dah makan dia. Dah capek ka parak ah. Iko ujan lari iko ah. Dah, elok yo. Dah, dah dulu. Ah, tu ah. Ko mato den. Alah, kalah. Angku liek angku. Abalah angku. Manga jo angku siko, pulang lah angku lai. Tunggu bulan siko sadonyo deh. Nah, tadi ko iken. Dek wak monang eh. Bajaknyo manuruik angku wak bagi selah pitih ko. Ndak ba ajo doh. Ko untuak angku duo. Angku duo. Dek wak banyak monang eh. Dek wak pitih sadonyo lah. Beko main lo eh. Sia nan monang wak bagi lo beko leh. Ah, Kaka ni, weh. Mungkin Ceca sudah, mungkin alun pai ka parak ni. Ah, kaka ni. Cubo maliang. Cubo maliang. Cubo. Cubo. Ambiak lah. Cubo. Mato ang alun jo sia lai. Mokak jo ang. Kalian lah samo badan juga. Renang kian je, Mak. Ndak, ndak. Ndak, ndak, ndak. Wah, manga urang tu, Den? Jan saliak rumah, Bang. Weh, maliang. Eh, Den, Den, kenyak lah. Wak sogakan lah. Maliang! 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 Eh, lari yo, Bang. Takuiknyo, Jang. Nyo takuik liek mato ang mah. Ndeh. Tawa ang gilo tanyo, Bang. Lah, cepat sabuik lah. Lah, tiga kawan lah. Indak tibo bajau tu siko beko, beko. Gini dapek ni. Pi den andi pulo. Anak-anak nan mangaja ni. Anak-anak nan mangaja ni. Takuik lah lari tu den. Eh, pengalaman ni, maliang. Pai yo, Ca, maanta nasi tampek Uda tando lah. Pai lah, Ca, surang. Uda ado nan japuik lah. Uda dah. Ah, Uda masuak, Ca. Hei, pucuak cinto udang tu tibo, paruik pas malitak, ah, samba lah tibo juo. Ah, nyo Uda, ko no pandai patut jan lo lai. Lah, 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 makan ajo lah. Isi paruik lo. Ado tuan, Da? Manga cari tuan? Ko, Da. Tunggu siko talu. Di, Da. Ko nyo tuan, ah. Apo paralu angku tu datang? Ko tuan, ah. Tuan ka mangadai ko, tuan, ah. Caliak dulu. Sudah. Bara angku paralu pitih? Nan ado se lah. Nan biaso se. Boleh? Yo, Tuan. Ambiak tampek biaso. Alhamdulillah. Dimas ma nyo? Cako pas cako siko maanta nasi, sarobok je nyo di apo, keceknyo ado karajo kuk. Eh, nyo tu lah bajudi lo nyo tu. Jan suuzon juo dah. Oh, Tuan. Iko pitih ado anggaran 1 juta. Jangko waktu 2 bulan, tolong dikambalikan baliak jo bungo-bungonyo. Tadi, Tuan. Janji? Janji. Ayo, tarimo. Lah, Tuan. Makasih, Tuan. Ah, barangkat. Dah, barangkat bilang lah. Nyo bajudi se. Di karajo nak muah. Tak tahu nyo udanyo. Keceknyo parak inyo nan teleponnyo, parak urang nan telepon udanyo nyo. Ndak tahu lo mandehnyo lah ati Ajo. Uda nan manangguang kini sadonyo, Diak. Uda sudah karajo ko? Alhamdulillah, siap lah. Ah, pulang lah. Siapa ni kalau? Nanti dek kalian permainan den. Nak den bek kalian bangsat. Ah, itulah, makonyo jan sok juo. Wak tahu nah nyo urang barato, eh. Nampak? Kosong nyo bawa pulang ni kan? Barati angku. Acok-acok salah surang maniko. Caliak kalian di kadai. Den baok kalian main di. Den mungkin ndak abih harato kalian, caliak lah. Bia abih sadonyo harato paja tu. Ah, tu masuak tu, Ngku. Ah. Ah, inyo tu. Eh, inyo tu. Itu bola. Molah kito bukak langkah main kito. Ah, pek lah. Duo-duo surang se lah, Wak. Wak ka monang jo liak, eh. Ah, molah. Ma Uda Piak? Ndak tahu, Tuan. Tolong sampaikan ka Uda, utangnyo lah banyak tu. Wah, cacah nan tibo deh, Pak. Lai barati. Tapi lah panuah lah, paruik lah itak lah. Ah, ndak itu doh. Ilang lah, ah. Sarak kena siap lah. Ilang lah. Hop. Ni lah ngatau. Jujurlah. Jujurlah, Kuda. Anak itulah, ka dalam lah. Apo yang tajadi, Ca? Ndak tahu, Aca, doh, Da. Cubolah carito ka Uda lu. Cako, waktu pas Aca maambiak pucuak ubi, tibo ado urang ka rumah marabo-rabo, Da. Inyo kecek, inyo mintak utang Uda di meh. Apolah yang nio ka Aca buek, Da? Apo katonyo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Eh, Mamak, masuaklah, Mak. Ca, ambiaklah Mamak aia lu lah. Eh, ndak usahlah, Mamak minum pakai aia lai. Baa lo Mamak nak ka minum tu, Mak? Ah, minum, Mak. Iyo, minum. Yo, si Inal minum lah dulu. Iyo, Mak. Ah, iko, Ca. Oh, dek si Inal bagai. Sabananyo iko mah, a nan tajadi sabananyo bana. Kok ndak Mamak lah mandanga dari urang, jadi iyo mandanga lansuang dari kalian, ndaknyo lai ko, a, baa caritonyo bana nah. Ah, ndak bitu doh, Mak. Ah, dek ambo ndak ado di siko tadi, Mak, eh. Ah, bacaritolah Caca ka Mamak tu. Caritolah ka Mamak, Ca. Ah, cubo jaleh ka Mak, baa caritonyo. Sabananyo giko, Mak. Cako waktu pas Aca maambiak pucuak ubi, tibo ado urang ka rumah. Marabo-rabo inyo tibo di rumah. Inyo keceknyo, inyo mintak utang. Woi, ang nak batarati ang. Ndak nampak dong mamak ang di muko ang ko. Eh, Basalam urang saketek. Mak. Dari ma sabanta? Asisten, Mak. Dak apo, Ca? Dak apo-aponyo, gara-gara ang ko mah. Jan bantuak tu ka adiak. Ndak bantuak tu, jan apo ka adiak tu. Walaupun darah paneh namonyo, ndak namuah bantuak tu doh. Ah, nyo basilunak ka adiak ko, jan kasa dibawa. Dek apo, Ca? Ca, dek apo, Ca, Ca? Ndak apo dek apo, Nyang. Ndak tahu ang nan salah dek ang ko. Dah entok lah dah. Ah, sabananyo biko sia mah. Dek ang, a nan lah sadang tajadi dek ang sabananyo? Cubo jaleh ka mamak. Ndak ado doh, Mak. Jalehlah ka mamak sabananyo, mamak lah mandanga dari urang. Iyo, Mak. Surek tanah lah Mak gadaian, Mak. Akan ndak pandai basitinah waang. Di kampuang ko ado urang tuo. Andeh jo mandeh ang jo bapak ang yang ndak ado, nyo mamak masih ado baru. A salahnyo mangecek ka mamak? Indak dang rago-i adiak-adiak ang. Indak tapikia adiak ang jo kakak ang dek ang. Jan gadang ati awak jo nan dituruikan. Kini dek ang iko, lai ka tabayia dek ang utang urang tu? Indak, Mak. Indak, ka ma jalan ka diajari lai? Jan bantuak tu ka adiak lai. Mamak ndak namuah bantuak itu doh. Nyo manyalasaikan masalah tu, duduaklah waang siko dulu. Ah, tu ah. Tanangan ati ang tu. Manyalasaikan. Tolonglah Mak aja nyo saketek, Mak. Dek mamak ndak inyo je nan ka baaja tu. Jo kalian-kalian ko mamak aja sadonyo mah. Lah utang dek mamak untuak manabuih untuak kasalahan kalian ko sadonyo ko. Lah mintak, eh. Jadi kini baa dek ang lai? Badan nok jo ang. Ang jalehanlah ka mamak ang tu, Tek. Ndak pernah den madiko ka ang doh. Lai tapikia dek ang adiak ang ko? Adiak ang si bungsu ah. Padusi adiak ang ko, batino doh, kalau raso dulu urang ko. Ah, cubo dek ang inok manuang mano tu. Ah, jadi kini, bialah dulu untuak samantaro. Bapikia mamak untuak mancari jalan kaluanyo dulu ah. Awak ang bapikia lo dah dulu. Iyo, Mak. Ah, jadi dek waang, jago dek ang adiak ang. Yo, Mak. Jan sampai tanayo. Ha, iko adiak ang juo ko. Walaupun nyo salah, adiak waang. Kan jaleh dek ang tu? Iyo, Mak. Ha. Mintak maaf ka dek ang dulu. Dah. Ah. Nah, nambah dah. Nan ka datang, alah tu. Dak guno nyo ang judi-judi tu doh. Eh, lai dang. Kini ko den mohon lah. Ya. Iyo, sabar. Iyo, kan lah mak kecek tu dari tadi ka waang. Nan lah talanjua ko, samo kito paelokan. Jadi, pangana waang sudah ko namonyo, di situ samo bapikia. Ini, Mak. Ha. Bia ambo cubo marantau. Tapi ambo kurang paham di rantau, Mak. Ha, batua ko lah, Diak. Kalau iyo waang nak pai ka rantau, tantu di rantau ko, kok rajo bana waang di kampuang, tibo di rantau urang, kan si budak di urang. Itu nan partamo. Iyo waang ka pai marantau namonyo, ayo, jo ati suko lo mamak malapeh waang. Ah, ndak bitu doh, Mak. Janlah sagini ko juo marantau, Mak. Awak cubolah, Mak, kok model di nagari rantau tu, Mak, eh. Iyo. Kok lai tabangkik batang tarandam. Kok si Dimeh ko balang kaladang. Nah, ndak bitu doh, Mak. Bisuak ko ambo ka pai lai, Mak. Bajalan ka kampuang lai. Ayo, ndak bitu. Kalau iyo waang nan ka pai, tantu adiak ang di rumah. Nan adiak-adiak ang ko, bialah mamak jo etek waang nan mampaliaro di rumah. Tapi kok iyo bitu namonyo, namonyo iko tantu dek waang nan ka bajalan namonyo, nan tujuan waang bana ka mambangkik batang tarandam, kan bitu lah. Batua, Mak. Samo ndak pituah nan mamak agiah ka adiak waang cako, tantu iyo juo dek ang. Indak pitih nan ka dek ang cari dulu dek nan tau urang doh. A nan ka dek ang cari dulu, induak samang. Kawan, jan lawan dek ang cari. Jadi, Mak. Kalau lawan dek ang cari dek nan tau urang tu, ah, indak waang nan ka pulang tu. Mungkin innalillah kalau urang, disobuk urang, ah, si Rinal lah pulang kecek urang. Tantu tibo pulo ati kami di rumah. Jadi, ingek-ingeklah dek ang di rantau urang tu. Pandai-pandai ang di rantau, jan pandai-pandai waang, bapandai-pandai. Pasan Uda, tolong jago Caca lah. Agiah lah. Tu pasan Uda nyo. Ah, kan ka pai marantau, ah. Iyo, Mak. Jadi, nan ka dek ang ingek, yang partamo, induak samang dek ang cari dulu. Nah, iyo, Mak. Nan kaduonyo, bapandai-pandai waang di rantau tu. Jan pandai, kalau pandai waang, banyak urang nan kurang pandai dari awak, yo lah. Ondeh, Mak. Kama ka diaduan ni? Kama ka diaduan? Nah, baitu lah. Diadok ise lah dalam rumah katigo se lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Lah, lah, lah. Pulang. Ayah. Amak bapasan ka ayah cako. Jago dinda lalok, suruah dinda pai manyuci ka bonda, cam Mak. Jadi, Yah. Hai. Ambiak se kain di tompek nan latakan amak biaso, cam Mak. Jadi, Yah. Iyo. Da pai lu, Yah. Ayo. Hati-hati di bawah mah. Jadi, Yah. Kalau ado yang apo beko, imbauan sajo ka ateh deh. Jadi, Yah. Da pai lu, Yah. Ayo, hati-hati, Mak. Adi. Kama, Dinda? Pai manyuci ka bawah, Da. Eh, surang se tu? Iyo, Da. Eh, lah, elok tu, deh. Jadi, Da. Cubo kalau ado apo-apo, kecek se Uda, deh. Adi, Da. Nah, elok tu, deh. Adi. Astagfirullah. Tolong! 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 Eh, suaro Dinda. Dek a Dinda tu yo. Ado urang anyuik, Da. Eh, sia tu? Eh, cubo ambiak aia lah. Jadi. Eh, eh. Turun kau. Ayah, ayah. Hei. Ado Nda? Ah, iko se Ayah jo Dinda. Ah, duduak dulu, Bok, tenang. Manga, manga? Oh, iko se lah Ayah jo Dinda. Ah, jadi. Ah, manga, manga? Di anu ko? Iyo, sampang tu sini lah. Tekan ni. Eh. Picik kakinyo, picik kakinyo.